Wel, helo! Chi na? Hei, siw mae'n mynd? Fi Betty Wyn sydd yma. Fi mor falch eich gweld chi, ond ni ddim yn siŵr os o'n i'n gallu cael y peiriant mae i weithio. Wi dal ddim yn gallu dod mewn i'r ysgol i'ch gweld chi, ond mae'n gret wedi fi'n cael cyfle eich cyfarch i chi fel hyn. Dwi'n mynd i gyflwyno gwasanaeth i chi bob mis drwy cyfrwng y we fel hyn. Am dyw hwnna'n gret. Nawr ten, mae gen i rhywbeth i ddangos i chi. I ni bobl mowr, neu pawb sydd dros 11 mlwydd oed, i ni ar hyn o bryd yn gorfod gwisgo un o'r rhain, dych chi'n cael gweld. Mwgwd! Mae'n dod mewn bob lliw a llun yn dyn nhw. Mae'n siŵr gen i bod chi wedi gweld mygydau lot mwy pert mae'r mwgwd yma. Mae rhai'n gwisgo mygydau lliwgar, streipiog, blodeuog. Rhai'n gwisgo mygydau gyda ddrau goch arnyn nhw ac yn y blaen. Pwy fath o fwgwd sydd gyda chi tybed? Da iawn. A pa fath o fwgwd mae'r oedolion yn eich tŷ chi'n gwisgo? Da iawn, ardderchog. Wel, da iawn, wel dyma'r mwgwd sydd gen i. A chi'n gwybod, pam o'n i eich oedran chi, pam o'n i'n blentyn, o'n i'n hoff iawn o wisgo mygydau. Oedd gen i bob fath o fygydau gytre yn y tŷ. A pham o'n i'n chwarae gemau gyda'n gilydd, o'n i'n gwisgo mygydau, ac o'n i'n esgus bod yn rhywun arall. Tybed os oes mwgwd arall gyda chi yn y tŷ? Nid mwgwd tebyg i'r mwgwd yma, ond rhyw fwgwd arall. Falle bod gyda chi fwgwd Batman, neu falle bod gyda chi fwgwd Spiderman, neu falle bod gyda chi fwgwd Hugan Fach Goch, neu rhyw fygydau eraill gyda chi yn eich bocs teganau. Wel, wi wedi bod yn pori ar y bocs teganau neu'n tŷ ni, oherwydd mae gen i rhai mygydau. A mae plant yr ysgolion Sul yn yng Nghapeli i yn gwisgo'r rhain adeg Nadolig ambell waith. Dyma un ohonyn nhw. Mae rai wedi ni inspector off yn funud. Dyma chi un. Le wedi mynd? Le wedi mynd? Cofi wedi mynd? Nawr te, dyna chi fwgwd. Dach chi'n mynd, mae'r inspector lawr ar ei ben nhw. Nawr te, beth yw'r mwgwd hwn? Elephant? Na. Giraff? Chi moyn cliw? Mwgwd buwch yw'r mwgwd yma. A fel ych chi'n gallu clywed, mae Llywelyn y Ci wedi clywed y fuwch yn brefi, a mae o'n credu bod buwch gyda ni yn yr ystafell fyw fan hyn. Mwgwd buwch. Beth arall sydd gyda ni? Mae yna fwgwd arall, mae hwn yn ddoniol. Chi'n marwd? Pa fath o fwgwd yw'r mwgwd hwn felly? Siw mae'n edrych? Banglisti wedi cwmpo. Dyna ni, gafodd o'r inspector ar nawr ten. Pa fath o fwgwd yw'r mwgwd hwn? Wi'n credu... Chi eisiau cliw? Llew, ni'n siarad o'r plant. Mae mi'n gweithio. Mwgwd asin yw hwn yn dyfe? A fel ych chi'n gallu gweld pam dwi'n dod i'r mwgwd ymlaen, mae ngwyneb i'n newid i gyd. Wi'n gallu esgus bod yn rhywun arall, lwcus bod fi wedi brwsio'n nanedd, a wi'n gallu cuddio tu ôl i'r mwgwd hefyd. A mae hyn yn wir pam ni'n gwisgo mygydau. Nid yn unig ni'n gallu esgus bod yn rhywun arall, ond hefyd ni'n gallu cuddio tu ôl i'r mwgwd yn dyn ni. Ac ambell waith, mae lot o bobl yn cuddio tu ôl i ryw fygydau arbennig. O'n i ddim os ych chi wedi bod i weld syrcas eriod o'r blaen. O'n i'n mynd i'r syrcas pham o'n i'n blentyn. Mae'r syrcas yn dod i barc Caerfyrddin fan hyn yn aml yn dywe. A pham o'n i'n mynd i'r syrcas, a'r hoff bobl o'n i'n hoffi gweld yn y syrcas oedd y clowniau, gyda'i trwynau coch, a'i coli'r gwyn, a'i gwallt, a'i gwisgo'i lliwgar, a'i sgidiau mowr. O'n i wrth y modd yn gweld pob clown yn gwneud pethau doniol. Ac o'n nhw yn ddoniol iawn yn dod nhw. O'n nhw'n gwneud i ni gyd i chwerthin yn gwneud pethau doniol. Ac o'n nhw'n chwerthin hefyd gyda ni, bob clown yn chwerthin. Ond chi'n gwybod beth? Mi roedd na un clown i gael blynyddau maith yn ôl. Grimaldi oedd ei enw fe. Ac mi roedd e'n glown enwog iawn. Ac oedd yn mynd o amgylch y wlad yn perfformio i bobl. Ac mi roedd pawb yn chwerthin.
Pawb yn chwerthin pam oedd Grimaldi yn perfformio fel clown, ac mi roedd e'n hefyd. Ond chi'n gwybod beth? Unwaith oedd e'n tynnu i goli'r a'i drwy'n coch i ffwrdd. Unwaith oedd e'n tynnu'r mwgwd i ffwrdd. Doedd Grimaldi ddim yn ddyn hapus o gwbl. Mi roedd e'n ddyn trist iawn mewn gwirionedd. Ond mi roedd y mwgwd oedd e'n gwisgo fel clown. Mi roedd e'n cuddio tu ôl i'r mwgwd yma. A fi'n credu bod hyn yn wir am lot o bobl heddi. Mae lot o bobl yn ymddangos fel sy'n nhw'n hapus iawn. Maen nhw'n gwisgo mwgwd hapusrwydd. Ond mewn gwirionedd, maen nhw'n cuddio tu ôl i'r mwgwd. A maen nhw'n bobl trist iawn mewn gwirionedd. Wy'n credu dylsen ni, chi a fi, fod yn gwneud dau beth. Yn gyntaf i gyd, wy'n credu bod rhaid i ni helpu bobl i beidio â chuddio tu ôl i fwgwd, ac i fod yn onest a dangos bod yn ffrindiau da iddyn nhw fel bod nhw'n gallu dangos i ni siwt maen nhw wir yn timlo mewn gwirionedd. Sdim eisiau nhw wisgo ryw fwgwd a chuddio tu ôl iddo fe. Os i ni'n ffrindiau da iddyn nhw, fe fydden nhw'n barod iawn i ddiosg y mwgwd, i gael gwared o'r mwgwd, mwyn i ni weld yn union siwt maen nhw'n timlo, ac mwyn i nhw fedru rhannu i teimladau gyda ni'n onest. Yr ail beth wedyn wy'n credu, os i ni'n gwisgo mwgwd, mae'n golygu bod ni'n trio bod fel rhywun arall. A so hynny wastad yn gweithio, diwe. Mae rhaid i ni, chi a fi, fod yn ni'n hunain, a pheidio a gwisgo mwgwd mwyn trio edrych fel rhywun arall. Mae Duw wedi'n creu ni i fod yr hyn i ni. Mae wedi greu di yn special, mae wedi'n creu un special hefyd. Sdim eisiau ni wisgo rhyw fygydau ac esgus bod yn bobl eraill. Mae eisiau ni fod yn ni'n hunain. A dyna yr hyn i ni, a dyna'r hyn y bwriadwy Duw i ni fod. Felly, pan byddwch chi yn gwisgo'ch mwgwd, mae'n bwysig bod ni yn gwisgo'n mygydau, ynddo e? Oherwydd yr hyn Covid-19 yma. Mae gwisgo mwgwd yn bwysig iawn i ni oedolion. Mae'n arbed i ni rhag lledaenu yr hyn pandemig na'r germs i gyd sydd yn yr awyr. Ond pan byddwn ni'n gwisgo mwgwd, neu pan byddwch chi'n gweld rhywun yn gwisgo mwgwd, cofiwch am y ddau beth yna. Ambell waith mae mwgwd yn gallu cuddio gwir deimladau person. A mae eisiau ni fod yn ffrindiau da iawn dy bobl, fel maen nhw'n gallu fod yn onest gyda ni o sut maen nhw'n timlo. Ac yna mae rhaid i ni beidio gwisgo mwgwd a trio bod fel rhywun arall. Ni moyn fod yn ni'n hunain, achos fel na mae bobl eisiau ni fod, a fel na mae Duw wedi'n creu ni. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando. Edrych mlaen i siarad â chi eto y mis nesaf. Ond cyn i fi fynd, beth am i ni weddio gyda'n gilydd? Dwylo gyda'n gilydd a llyged ar gael. Dim pipo. Ydych chi'n cofio nawr pam i ni'n mynd fel hyn wrth weddio? Oherwydd bod ein bus baw neu bwysau'n calon ni, a bod ein bysedd eraill yn pwyntio i fyny tuag at Dduw, sy'n golygu bod ein gweddi ni yn dod o'n calon ni. Gweddi o'n, llyged ar gael yn dyn. O Dduw, diolch i ti am y diwrnod newydd hwn. Diolch i ti am ein ffrindiau yn yr ysgol, diolch i ti am ein hythrawon, ac yn bawb sydd yn edrych ar ein holen ni yn yr ysgol ac adre hefyd yn ein cartrefi. I ni yn poeni'n fawr iawn arglwydd am yr hen Covid-19 yma. Mae cymaint o bobl yn cael ei effeithio, ond arglwydd helpa ni fod yn synhwyrol, helpa ni wisgo'n mygydau pan mynd ni fod i, ac i wrando hefyd ar y cyfarwyddiadau sydd yn yr ysgol. Helpa ni fod yn ffrindiau da i bobl eraill o dad, fel na fydd rhaid iddyn nhw esgus i bod nhw'n iawn, ond yn ffrindiau ddigon da a fydd yn bodlon dangos i gwir teimladau i ni. A helpa ni gofio bob amser arglwydd bod Duw wedi'n creu ni fod yr hyn i ni. A does dim angen i ni wisgo ryw fwgwd mwyn trio bod yr un peth a rhywun arall yn ein byd ni. Helpa ni fod yr hyn y bwriadwyd ni fod, oherwydd dyna yw dymuniad Duw ar ein cyfer ni. Gwrando'n gweddi felly o dad, bydd gyda ni weddill y diwrnod hwn. Bendithia bob yr un ohono ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Hwyl fawr i chi blant,
Hyfryd i gael eich cwmni chi tan y mis nesaf. Cadwch yn ddiogel. Hwyl fawr.